Waar de dimensie van de materie eindigt, openbaart zich de eindeloze dimensie van de geest. Sjoch, en as je dat byld dan sjogge, hjir is it einde, dit is materie, dit is materie, je gean dan die dyk op en dan is der de oneindige dimensie van de geest. Dy wolk dy komt op je ta en dy wol dan wat sizze. Mar de sin fan it libben, ja, dat wit ik. Dat wit ik ek net, ja.